Россия сыананы тэҥниир порталын көрдөрүүтүнэн Саха сиригэр бүгүҥҥү күҥҥэ килиэп сыаната 4 солкуобай. Саахары кууһунан ылар буоллахха 65 солкуобай, онтон маҕаһыыҥҥа 80 солкуобайга тиийэр. Сүрүн аһылыкпыт ынах сүөһэ этин киилэтэ 2 мөһөөх биэһэнтэн 3 мөһөөх биэһэҥҥэ диэри халбаҥныыр. Бу көрдөрүү хас квартал ахсын уларыйа турар. Сиһилии Ньургуяна Егорова матырыйаалыгар көрүн. Алтынньыга ааспыт ыйыкыта тэннээн көрдөххө ас сыаната ортотунан 1% үрдээбит, ол иһигэр биллэрдик эт кэнсиэрбэтэ, мас арыыта, рис, вермишель 3%, чэй 7% үрдээбиттэр. Оҕуруот аһыгар сезоннай сыана уларыйыыта бэлиэтэнэр, ол курдук хортуоппуй сыаната 5, хаппыыста 3, луук, сүбүөкүлэ 2% түстүлэр. Оттон оҕурсу сыаната 9%, помидор 6, моркуоп 2 бырыһыанынан үрдээбит. Республика кэтээн көрө куортартан уонна бөһүөлэктэртэн набор саамай үрдүк кээмэйэ Зырянка бөһүөлэгэр бэлиэтэннэ 8 887 солкуобай, саамай чэпчэки Нерюнгри куоратыгар 5019 солкуобай. Социальнай полкаҕа киирсэр бородуукта арааһа сир-сиргэ тус-туһунан ааҕыллар. Холобур, Дьокуускайга 10 көрүҥҥэ буоллаҕына, Мэҥэ Хаҥаласка 25-кэ. Хоту улуустарга, холобур, Орто Халымаҕа саахар мөһөөх уонтан мөһөөх 25-кэ, мас арыыта 104-алтаттан 172 солкуобайга, Курупалар 33 биэһин бырыһыан үрдээтилэр, рис биир мөһөөхтөн мөһөөх биэһиҥҥэ, гречка мөһөөх 18-тан мөһөөх 75-кэ тиийэ атыыга баар. Фрукта 24 бырыһыан үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Сыана үрдээһинэ закупочнай сыаналар Якутскайга үрдээбиттэриттэн тутулуктаах уонна ГСМ үрдээтэ, хамнас үрдүүр кыралаан. Якутопторг тэрилтэ Саха сирин 21 улууһун сүрүн бородууктанан 12 көрүҥҥэ хааччыйар. Барыта 134 нэһилиэк хабыллар. Республика бюджетыттан субсидия диэн аатыран үп-харчы көрүллэн сыананы түһэрэллэр. Ити улахан государственнай политика уонна онтон үп-харчы элбэх бэриллэр. Сыл саҕаланыаҕыттан ас сыаната уопсайынан 10% ыараабыт. Чэй 39, гречка 32, саахар 27, рис 26, мас арыыта 24, эт кэнсиэрбэтэ 21, хаппыыста 16, бурдук 14, хортуоппуй 13% үрдээтилэр. Атын регионнары кытта тэҥниир буоллахха, сыана ордук Уһук Илиҥҥи региоҥҥа ыарахан. Камчатка, Магадан кэннэ Саха сирэ иһэр. Саха сиригэр аска сыанабыт халбанныыра барыта суол-иис ситимиттэн, туһааннаах сиргэ тиэрдииттэн тутулуктаах. Бу күҥҥэ сыана түһүүтэ-тахсыыта барыта ырыынак этэринэн салаллыа. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Евгений Лугинов, Александра Хабычарова. Саха сирэ күнтэн күн.